Thank you.
ristorante. Por favor. Yeah, we'll see you.
Compostela. Bem, não há como a sua cantata internito. Eu sou mal, eu sou para aqui, ó. Bem, dá, não há como a caminhada. Calm down.
el día anterior la habían dado. Los todos en paz.
eso me pagó dos. Venga, rapaz. Sí, eso sí, sobre todo. Tuvimos puente y estuve aquí, bueno,
Thank you.
repasar. ¿Os los paso? Mamãe, nós vamos fechar a caderneta com carinho.
snippets. Yes. Pero vosotros vais a ver.
que foi de ontem, só que eu...